Kurigirina gukundi wanadonsi asobereta semarogoba ya bono chinga kijini kukwarigania semese ya mangana maya nyaro kumanyika tere tuwabereta kukwarigania kurwase mambia lenge ntambe wika Chinsa chiga wano che wana marogoba ekero chiara gire Chinsa Isato ime ya Afrika ya mochagos the East Africa walikuwaita wayasangiria mange kuro chingongo chonsi ime nesiko ya rwangoro Gusii asiri wango chukoko sansa muranira ase marogoba ya bono litukeli kawono liya Jumatatu stariki 15 na mumutinyu mutangani omwaka bw'ekiri bubere na 23 ritanganike gima lyasonyora mangana yo asenchera yoko yachuta barina abana bakemono batamanyite nikigeyendrete abana babere bakenywa na isego ikagokwense ya kyoba ginyamache meye county ya Kisii nigo baenegwa rituko lya rero wiki yo chakera rero Jumatatu kitaki 15 goika ichuma no tole bosongo gaiga ande ntonyola ribaga katutare no ngo Nyamira kurigereria mangana mange toro chagendere to kolekana gaiga Gusii ingane limo kwa ase okurwo mufano abantu go bagenderete goitwa abana bakemwara goitwa bare paka abantu bakurusiwa maiso abangina bagoitwa ibyonsi nabitwa kiri kubwatiriri ko bwatiga igase county ya Kisii abo bisakoro Nairobi bagure Gusii likokoro butuki goro ye bikore byo bwiti bya roka ne comment kana samma tukabwango iga. Tomorrow is my last working day. This may not be my last function. I'm sure there's another function tomorrow somewhere. Ankiona ritukoliana lyo mweli ya ACIBC buno munyakero boninde no kwegera ninchikonyore miremenda tabira wafula chebukati ayomo nenda mange mwancho muligire bono isaranso kenko manya senchira yobo ekiranu ireterane nchenkoro Vincent Onyancha ihoto gochaka oroboti asisato butuko chiabono kurwa sensemo ya nyatieko enseme manyaka tabuna moneko ime county ya Kisii ase bunge ya kituta cha South abwa somusacho mu bwate myaka 20 no manyakanete buna Edwin Gisemba abakwa weita ase gotemakana bunyana ni gaikerete yakarokyo weita maiga yomurugyo yakonganya kurwa asenkeyo omurikito miride mumanyi ni gataro ikasenkeyo na gotwariganira roboti rokubwatia Amateyemo kurwa sensemo ya moneke imeye ward ya nyatieko ase bunge ya kitutu chache South nigere no gochana magega yo gusiria amateyabo uyo okurukwa Edwin Gisemba atambo we myaka 24 ase nchera yo gweita korengana na barbo buna musubati omwabo akoerera ono mwana yo ntana butwa nyaje tokukina twanganye tukurwa tarabake tukaenda sawa mwana Wana wabata mtukuturwana rubugu mabaka tuikire guys tuikire. Nena bano ikire senga kya akuligia abantu. Abanya hata buna bano tuganira nesenga ya. Ite severete. Wana banya rita kuirana. Aba karibishe tu yani chiango chita. Aba amata. Andendo chona mchandi tu kinyoro kya kombrенji abwate. Biyaringi ono mosrete no mwana ono nchekere mumro ya teteri tukulia Jumatano agatokwana para tuenga matanga monalia Samuel sabo agatote ya tianda ikaka ambendororan ona gato jikomara nyomba tukamuliki kuruma mpaka magaraba ganyora tayo paka ikomenema ona ikomenema gato jikoboka tukanyore esungiti korengana ni amateyo nigo ekageire ogoita kwae nigo korentire magiga yo mongino ye kunganya yani so mujando ndo chorwerete no muswati na tuko jikomina na nerenga kientambi sana akoganda so bona indira samba na kabaga ko ngakeresi kakontai nana ala kumurigise simi motayira ni muswati ya tiketi correspond Richard Manyara no yomo bwa banyakenyoro bwansemeyo naende ore omorisia bwe kanisa niga sabire abantu gusangana bamwabo ekero babwate emechando likalyo goita asikinga kiekibuna tuwekeire naende tuamanyire nga ono saitani nero imokerere iguru igakorete birengererio
ebire bwango kwanyora ng'obugima bwanachekarire igo nare korwa obosemi bwane ng'a ebe n'omosae ebe n'omogaka ebe n'omong'ina ekero kwanyorire omochando tema okwana n'oyomino anya oyomino oyitaiyo rora noa n'omwamati so tatiegere agokonye ebirengereria ebio osukie amatuko are bosio ende ekero amanto banywomanire omwana n'omomura n'omoiseke ekero banywomanire anya omochando otokeire nabo nare gosaba ng'a ikaransia abana abwo mubakwanire ase enchera entoereru serikali nyare gosemia ebijana erinde bamanye chinchera cho gutanga eshida ekero babwate eshida bari kinya n'abamwabo basha erinde tekero omonto onyara goita ataerete ase omochando ore boigonigo eamate eyo yasaba obokonyi eriogochia koenekia eamate yabo nkwainigwere n'omochoko omochiwe nobwate emechando emenene ekero okorigereria none chianke ichiabo buna chiraiga nabo okorora ng'a tibenyare tibuna bono oyimo igare marete tari kwenyara tari koreka asiteiyo akoragera endagera korwa abo tware gosaba ng'a gwero wisasi bari baraganie abo tware gosaba ng'a kamoranche oranyore kende batake gosire familia ye oyesire tware kogani tanyare support iroka ese program ya matanga linde tanyare komoemia kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV eritariane Mildred Momanyi Biamuno humuriketo Mildred Momanyi hasorobocho rowichania asenchira yoboikira nugo tigara boigasama ngarengeta makwere abana babere bono ba Kenya na tatu mwabokuru ase kenyoro kia kiobegi kegotoke meyamanya nyamache ase county ya Kisii abana manyakanete buna Gloria kemumwana Michelle Momanyi nigo bono ba ni gwali tukuria lero asenseme ya kiobegi asensemo ya nyamache abana boni gatebekana buna tatu mwabo yubatebete buno utore birengere binge nandako kagere gotwaro bongo botekiranete ligageta seniga abakanyeta abana baya nasoko butore metwe egento kereto gosira mabwabo na magayani gantaka kobe kubiyara n'abanyanyimbo iso yuaserieta Nelson Ontita magoyekerania kole ekyo ni gatangira segetsene ky'abanyanyimbo kyanyanguso ekera abana baye babere aho bono barabake bainigwa lituko ya lero abajumbe ba minto kuri assembly ya Kisii ekero togocha gukore research tonyore to discuss into Kisii County mental health policy ntobwate community health workers the county government ibabekere budget banyorogento kebaba trained bamanye wa identify mwanya bantu mental challenges bakonye mapema ntonyara kunyora mangana buna yatonyorire wobona deputy speaker toise gukora igo nabo togozuya ebitendo bune bigo happen so mental health is a challenge kantewe ngapole ane mbale minga bantu bamintu tentura nasa mataba wa Nyasaye mambina magoroba kegera mangana bira sense bonna mangi kusabira abana baito Nyasaye atogwate simbiamono iranerie familia ontita na pole sana ayonsi na makongu Nyasaye togotigera tiga Nyasaye agendere kubagitera nanda agendere kubagata aso mongina usiri abana bae pole sana tiga Nyasaye anyale kukubagata kodi na maruru lakini nkogendera tiri kubabika sama sabo nande towo sababu na Kisii County etengima amangana ngokoleka tari kubamaya kaki tobekenga abanyina amasabo tosabe n'abapastor mura kaki tokonye gusaba and our women represent tokonye to organize no events to kore sensitization as a county ya Kisii toro gosento nyari bakonye kenyero getumba bono mbwate ndamwamu yoko bakorere gasi Mheshimiwa Mike next charity mission ya kupena chakula tutakuja hapa next timbo batungocha toje toisaranse getie kegaiga tonyole tororera ni gosena abana babado mbuya bagendererete
Na ikira yubono agendrete kiumbikirige kogererana kurwandro bwene ho mwanya bantu ensengimani gulitukuliarira bono gyacha kiritaro ya matuka 5 imeyero gongoro Gusii erukanyara kumurekere bikore byo bwiti bya rokane bi comment kana sa matuka bwango iga ekiombe kinyo gyatebira bunangetare county ya Kisii na bwe county ya Nyamira erikurwa robot rwabo igoroje bikore byo mayiga yekiombe kimukesa bali kurwase chyo bichine cha Nairobi na gosoa soro gongoro ito rwa Gusii muri kito Josephat Amisi na robot rwa Chinsa yoboime Elioko ene kiabuna obwene bwa manyabantu anene county ya Kisii na Nyamira niko bagenda tokobukurwanire wa Chinsa bene niko bono ekiombe kya Kenya National Commission on Human Rights Kenya rekobage gwika imeyoro gongorwa Gusii ase amatuko atanare mutwe rigokorobotuki no boringoria bokunererwa ase chinsemo achobogima bwa manyabantu wiki yo gochakera rero Jumatatu chitari 14 goika ichuma no tole bosongo gaiga ande ntonyola riba gaka tutari no ngo Nyamira kurigereria mang'ana mange turocha gendere to kolekana gaiga Gusii ing'ana elimo kwa ase okurwa mufano abantu igo bagenderete goitwa abana bakemwara goitwa bare paka abandi bakurusiwa maiso abangina bagoitwa ebyonsi nabitwa kiri kubwatirira ko bwatiga igase county ya Kisii na ende niko toko sababa na inchi iko tokara alia St Vincent Pastoral Center no togopokea maoni yaba na inchi togokora ntobeke report ya sobwamo report iyo ntoikaranse negekao na ofisi ya governor ya Kisii ntoikaranse na national government county commissioner na abande kurigereria ng'aka kitogokora amang'ana yabeire amange ase Gusii nonye nabo niko ondabunya kundi uyore omuteneneri amang'ana a public service me county ya Kisii anyara ko bako barigania aba commissioner abo elio kwana kiabuna banyare ko bakora obutuki bwabo asenjere bwenerete aseboigo atebange serikali ya county ya Kisii nechiko bagi kubabwatesia anene asemeremo yabo tegurari bageri tangani ntebi Human Rights Commission bai kirega igangambia mono asogocha ende mwacha engaki tobaganitie gegara twatwarire amang'ana mange amakongu akokorekana Gusii tuganetie muri nyarigirari na tumanyengi gegara amang'ana akokorekana governor ito o Kisii County Paul Simbarat nare nabwate okogania okonere mono sana ase report bune na ende nare konzandi asa amang'ana agenderete gegara nginyore ng'engakibuna bono eri omwana ori arusibwa maiso gavana bwe komanyene nero ngete bakanya gitari agakane bill naenda akamurigeria ase rescue omukonyi bomurai bwe kiombe kyo Dr. Philemon nigatabire ekiombe ekyongiye chikoenekia bona kyanyere ko biko baikera abantu ao abanyere ko bakunereriwa na boigo elinde koeneke ngabanyore na barabu obwene bwabo ase chinga kichire motwe kama tume ya kutetea haki za kibinadamu tuko imara kuhakikisha kwamba tunaboresha haki za Wakenya wote na ndiposa tumeanzia mahali hapa kufuatana na yale yamekuwa yakifanyika. Ninyi mwajua kwamba kuna watoto wamekuwa wakiuliwa, kuna wakongwe, kuna mambo ya wajane, kuna mambo mengi ya SGBV, kuna mambo ya intersex. Nonyina bo omuliki oyo obotambe bwe kiombe kyo Dr. Bernard Mobisa nigatabire obolendi bwa bene nabo igo obubisi bwe kerengo kigoro umbochiko babo koenanwa gochia ase bali barachiko kirori anene igoro yoboiti nabo igo chingenjo acho kunereria abantu ime county ya Kisii igondaga nikoteba bali bago chakoru obosaidi obekaro chikoborwa igo akarugwa ikira St Vincent Pastoral Center ntonyora ase nane ntugusikiuchia sang'ao oraye bwe kana babisa bali bane bakuriria mang'anaya kusudi tukulinda abantu mbachi karukwa rura nande tuyunga una kwa rutu busaidi bolingwa chetoka andoka umizwa Kuripoterega seni Ndizi TV kurwa egetigi chigosori kia Gusii Stadium ime county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Mbiyamono mulikito Josephat Amisi soroboti rwa Chinsa yoboyekira nogo tigana na Josephat Amisi igoto komera no mulikito ndemo Steven kurwa sensemo ya South Mungiranga sagotomanyi buna ni gowono omugimenrebwe county ya Kisii Doris Donya tota siri tukuliale rabwato ko bokonyo gochia sawa menyi bensemejo ana wali batali kwenyara asokwa endagera nabo igo amo ne chiangoroboti rwa Chinsa yoboime
Ekiombe giadonya charity mission nigo kendrete gutarira chinsemo au ime ya Kisii ase ganga yogo ikirana gokonya bali babwatu kugani kwa igoro. Mheshimiwa, karibu sana. Makofi kwa mheshimiwa anapokuja kutusalimia. Ensemo ya Muma Getenga Ward nigo chiri bucha bamenyi beso kirero ase bakonyekane chindagira amone chianga chokwa eboi. Sana abangena mohogete omongino yatata korete mangana maya como segete nebiriri ato igo atorete bintonka taibo Gwetera omuroberi oyo nigabarai n'abantu babwatu kugania okuya bagwesoki na kubeka amaboko abo ase omuroberi oyo amo na gusanga ebintu barakunu baru. We are so privileged to be here to support Madam Donya Toto in this launch of her initiative. The important key for us is to really support our community, this community that we come from. And when she invited me, I saw that it was a really nice invite to partner with the work that we already do at my foundation at Sandnaps to really support this community in terms of women empowerment. Toa abantu baito chianga chindagera na maendeleo. Omwana no ibwense ekeraro ibwense undo oyibole tuga Nyamira Nyamimiso ona kanyomira alibosunga sabasungu nebisungu biko kwana ona kwale ko moita ngoje ko munyara mwale ngari totere ligali achiri nene ligabse igabone getonko batebya tigatosika abana babantu nabagori tigatwira abana chiskuru omwana ne asete nene mono sana especially kirachire aseskuru Chingaki echiechio abarai ba South Mogirango mbago kiretaro ya Doris Donya ase babori amagani abo aligererigwe. Tomado mujando mwa maji na rumaira akabeko ngata waiterera igala kintari gokora ase ngengere pipe cyandege cyabege cyarenge ko litembe bata matara stokanyara mata yekera wana kunsia aba nyakenyoro beye. Korwa South Mogirango Doris Donya nigarure irabuna entunde kobwatia yomorobero yo nigera bensemo yabo basi. I want to challenge those diaspora individuals who are in America, UK, wherever you are. In Chuga, because the leaders we have elected now, they are willing to support and help us get those resources here. Koripoteri ya Ndizi TV korwe ward ya Bogetenga South Mogirango erietariane Ndemo Steven. Biamono mulikito Ndemo Steven kuru South Mogirango kweka chinsemo chia West Mogirango asokomeno mulikito kurase county ya Nyamira job maange oyobo tumanyi uno mbunge ya Nseme Steve Mogaka asiri tukulia niga cha kibeno kuwato kwechi basari kwetira senchira yekerero asate vile buna bono niga bantu bago chukonya chibasari icho asokonyara kwelikia kwechira senchira yekerero roboti urua senchira yobo ime. Kofi kwa mheshimiwa. Chisemi nachio ekebungo kerarete obonchereria asense icho ya Kenya. Una enchera eyemo yogokinia ekerengo ye chisemi nigo ebunge ya West Mogirango ya chakirie umoroberio wokolikia aboro kigwa chibasari asenchera yekerero yokoro ku digital registration of bursaries. Asomoroberio unigo aboro kyo barachikwelikia asomtandao www.w-mugirango.org maiga yogo ichori abachigo download chifomu echio na kuirera abagambi obarabeke essay maiga yogo ichori ligwa na abagambi bairere abateneneri be CDF obaratoke astyabisi chabagambi na boigo ase amagacho amanene a CDF ase omochie onyamira. Kila mtu mwenye ameapply kwa nimesema atapata. Hatutafanya masharti yoyote. Sisi hatutaki ile kazi mlikuwa mnaona awali. Tunataka tufanye kazi nzuri, tuwafanyie kazi through
bursaries. Obunge o West Mogrango Steve Mogaka nateba omoroberi oyo nochikoenekia obwene nobwasioku asokwena nogwechi basari. Mtu akiuliza swali ya West Mogrango na muambia ingia kwa kompyuta, utaona ni pesa ngapi ilitumwa, ni mtoto gani amepata, na balance ya hiyo pesa yote inaonekana kule chini. Hiyo ndio ile transparency, hiyo ndio ile accountability ambayo katiba ya Kenya inaomba sisi viongozi tufanye na pesa ya umma. Sateba nobwate oborendi obokoro kwa security feature ikikira enekie obwene ase okwerikia. Tumeweka huko inaitwa QR code. Hiyo ni identity card ya huyo mtoto wako. Akishafanya hiyo application na hiyo mtandao, hawezi kuficha kwa sababu ameingia na amepewa kipande na kompyuta. Hata kwa ofisi yangu wakisema huyu hakupigia Steve kura wapoteze hiyo form, huyo mtoto akicomplain, tutaingia kwa kompyuta na tutapata hiyo application yake hapo na tutasimamisha hiyo unyanyasaji kwa sababu kila mtoto ako na haki. Aba MCA baikirana sensemeyo bakoronomo MCA Otownship Duke Masira Bonyamatuta Julius Matwere Elijah Osiemo Onyamaiya mbamotogia asege tambo kerekyo asebate bamba chikomo bwatesia wikiro mutandao aina mayo sinamaro kikira leto kuragerirwa no nyine se familia yao neka kuguri bintu nyangachi kenegetekia yego mutombo sabango tobagakore sibuyo mheshimiwa Steve chuodi etisano ensemo ya Bible mbateba omoroberi oyo nochiko bakonya konyoro bokoreri asenchera enyororo anda muganto pia mona sama yo bagendereye kaya sa aboseseni bagenderera sonsi abantu biyamono bana baitumbale university ngendo bakore kigaka bakyo kwabeka kwali nende kwabeka kiro muntu oyo buchikanyore fasari no muntu beke aboroki oboigo baikirana ensemeyo mbateba omoroberi oyo nochiko bakonya kwerikia nonyanga bare are asichisukuru chiabo ao wanafunzi abakonya bachire school but bono ebago to access application ye kwangu watumira Bible mo identify pamoja to apply time wanafunzi wao kila seringaneri and they are going to work with mheshimiwa kurua samagacho amanene a CDF a West Mogrango ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi kurwa se county ya Nyamira myamanasorobochi rwa senchira yobo ikirano bono gotiana nayo n'umunchi umurigere litomulekera lyabaga okolekana kurwa se Chinsa mochinde isiko yorgongo rwa Gusii mwaziri bwechisemye Zekeli Machogo litsukuliera nego bona kwanira anene igoro ya bana bagochukande grass gya kandago se form 1 emerura chikobe kuna chinchera chiyo kubaira abana bweskuro Machogo ni gate biru na serikali nebegete mirobili sene ko ne kibuna abana bakora class na seto mwako etabwechiri bubere na merongebere nebere ngochikonda bale class gya kandaso begate biru bali bakora amatemo aba class grade 6 mbachiko so ensemble ya junior secondary na boni government rebuna Bible mbali gochugusabwa chibesa wakanda bana so junior secondary asote buna serikali niko yabekira nsemo chibesa chiseine asomurubuli UCBC kogendera gokolekana igasense ya Kenya Machogo boigoni gate birebuna ni serikali ya robera kobeka bali mubayiseine asogo chikosomia anana ensemble ya junior secondary. The Teacher Service Commission is in the process of recruiting 30,000 teachers, new teachers, the majority of whom will be attending to runners in the junior secondary school level. And in this, we want to assure the country that we have enough teachers. In actual fact, we have quite a number of graduate teachers based at our primary school level, and those teachers that are already in primary schools who are graduates will be teaching in junior secondary schools, and they have accordingly been prepared for the same. And also the number of teachers we are recruiting, a number of them will be graduates who will be posted to junior secondary schools. So the issue of lack of teachers to teach in junior secondary school does not arise. Na aba commissioner Boya
Molu Abdul Guliye Marjan avoigo no munyakiro wekembe kirikyo bochori nechimbebe gya IBC wafaleche bukati ritukolyankyo nigo rabeli tukolyo mweli asogo kolemeremo ase kyombe kyo kie obochori nechimbe IBC chinga kie chini go baroroboti rwabo igororo sigoro yobochori wakolekanete omwako etabu ekiri bubere na merongebere nebere abakomishina bo bagokwana nigo batebere buna igo yabere egasie nkongu gokora nekyombe kyo asoko babere bagwetereme chandeme ne asokolende batebere buna maga yogo kolemeremo aseka kie myaka 5 no mwikira bono ochi gokoro bokorri bwabo litukolyankyo nigo babori bali ochi goso aseka roge kyo ko abantu bale no bolemereria nabo gokorega siya basenchire yo bwasiro no bwasyo kugwanchira kondo wense gotayo nabo nigo babori nsemo ye bunge ko ne kibuna bali bagochi gochoro gwikira nimero bali ba commissioner sekyombe kyo bocho ne chimbe IBC obe nabantu barabogone likonyara gokorrense ya Kenya emero bali bwenete mbabase kwegwatrania ananensemo ya siasa batigale ko bekyombe gete nete buna ba commissioner eli goikirania magendro asense ya Kenya anasense media ya siasa. Tomorrow is my last working day. This may not be my last function. I'm sure there's another function tomorrow somewhere. To say thank you very much for honoring our invitation to come to this function. Indeed, you are all important actors in this process. And I know from the list of speakers, which is 22, I know the list could have been longer because you are all players in the electoral process. And this is a very, very important function. To also thank the people of Kenya for the opportunity to serve them. It's been 6 years full of trials and tribulations. Inevitably, we have to be replaced. And my word of advice to those who will be bearing the responsibility of replacing us with other Kenyans is that the IBC office as chair or commissioners is not for the faint-hearted. Parliament, as you vet commissioners, please ensure the commission is not populated by political stooges. This is a national commission. It is not a place for political rewards. Please take political reward elsewhere, not to the commission, because a weak IBC is unstable, will result into instability in the country. Our democratic space will shrink. It is likely it can collapse the country one day. It is very easy to collapse this country if IBC plays partisan politics. Go tigana na yuwono nigo lioroche amone sagasaka yabwa Chinsa se bunge ye county ya Migori litukolya lero awasoko musana nogo tindi kwa roka na gokolekana ase mambi ya lero kubwatikana nogo taigwana gatiomo no galibwe bunge ya sereta David Chache akero wana bataigwana chinkwana na gatia ba MC ase bunge yo kolengana ba MC ko rose bunge ya Migori nigo batebire buno mono galibwe bunge niga roka nigo taiguko gani kwabo ne birengere byabo wana sense mo ye bunge na boni ko batebire buno tawe loni yega ali amone bintu bindengati yali bakwimurunganiria asogote abuna ni garoka no gutwaro boncha asogote iguko gani kwabo nigo chinga kiechiyo aba MC bande batigoro chinkoma abwasoyo mo MC aba MC abwatigere chinkoma tintindia soko goro kwaye ekero bono MC batigere tagote abuna mbali gochi witabira no buraibwa yo mono galibwe bunge ya county ya Migori asogote abuna ni gagendrete ko batiga maiga na gotegwe birengere byabo abuna aba MC anoko gania kuliko wikirania magendro asensemeyo woni go batebire buna mbacho kwa niege karo kiabene eliko nyara kogani ba mwaka iskomo no galibwe bunge yo ontari gochiko bategerra na koigwa ebiro byabo. There are some of our issues, some of our grievances that have been underrated, or actually they have not been taken care of. For instance, there was an issue of bursary that my colleague has just spoken about. We went ahead into the ward areas. We made announcements that we were supposed to be distributing the bursary forms beginning last week. Up to now, we do not know the fate of those bursaries. We do not know where the forms are, and we do not understand why all this process was suspended. We want to go and meet the governor and discuss with him our welfare. We want to find out where the problem is. For us, we are not fighting, we are just going to negotiate. We want to have a peaceful assembly. We do not want to witness what happened in the previous assembly. It is indeed a fact that we need bursaries. It's indeed a fact that we need to look at projects, community projects, so that members can be able to stay at home. There are some of the challenges that only dialogue can address.
It's unfortunate that there are those who want to incite other members for their own interest, which I believe is also part of politics. However, I believe everything is going to be sorted in the most amicable way so that we can move on as initial. Soro botiru bwatrend chinkoma ni gobono tokumulekera sensemeli ya Mandera sabantu batigore chinkoma chintinde asegalie moyasaga n'abantu bakero ko babasalia kurwa sensemeyo nabo ni gomuswati yo megotebekana una bwatraneti asiro omabwaje asobosaga ni bakolekana sensemeyo gati y'abarayibono ni gobaga ni oburendi konyara gutingigwa sensemeyo ya Mandera. Problem in this county. As we speak, there is an incident between Ola and Sarman. A vehicle has been attacked. A mother who is pregnant, who is the spouse of a security officer, has lost her life. Mr. County Commissioner, just here, Jabi, the last 6 months, more than 10 times were attacked. The station in Jabi, the officers in Jabi, and the only work they do is to defend themselves. Bana County Commissioner, those culprits, those terrorists are moving from one village to another. Bana County Commissioner, from Lefe up to Banisa, all these roads are insecure. Bana County Commissioner, and we want the county security team to take a very swift action and collaborate with the communities so that those guys are flushed out. Nchumuligiri bono nyora ni gogandete gotengera Ndizi TV obwansubu mugusi asebono kiraso roboti oru watatokongro mutumoko mokenyora machingura na sentunde ya kabire tokendere go sangamo naye ali bariki baito babere bako yarigania kurwase mambi yarenge ntambe kolenda sebono datokore wekense mende studio B tumera na Victor Sultan mwana we bobange atumanya mange ane kurwase nsemo yechigo soli nkoira nande tonsuka. Maede chiba sengo kuchika marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeli omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mbotakeire. Eskuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiribuga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi mi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okobeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeli omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bali myaka 13 guche iguru. Mogorbo mwanchu moligelia chinga kinainde to kumera Amayia yechigo soli bakondo kas Victor Sultan noibobangi twachakire Amayia yechigo soli abwase chitimu kurwa sorgongo rwa Gusii akorokandire kobekomokia erikoene kianganko ne kichire amatokia Amayia anane aseligeri ya National Super League emanyakadete na NSL timu ya Gusii FC ni goya kugire ebiminano bitatu ko bwatekana na kwenyola libalio goso aseli baga liaga 5 nalimo abwase ebwate ebiminano bine koboko ebiyo onyekego chikobwa ego chigoswa aseli baga liakabere
maiga ye timu ya Shabana yegendete kwarukia bunyangongo bwaye maiga yo kuyikora timu korwa Chinsa mocha Nairobi asensemeli ya Camp Toyoyo na kwenyero libagali kugendera ukinia amatumaini abo aseli bagali tangani aseli ya NSL kuchikoira obubwibwe lige yo anene ekero elige yo egenderete gosuka bosyo gokwana chingaki chelige yo omokocha wetime yo Samiokot yatebere buna abamura bashabana balino kwegena mbachiko gendera kwaneke matoke amayanga nonya banyorete umuchando bweliberera nabo igokonyorwa goika asensemeyo mbanegatiye amachibu amaya anene maiga yokobwa ekemino kiri tukoregoro. Kwa majina ni Samuel coach Shabana, head coach Shabana. Game leo imekuwa nzuri but kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri vile tulikuwa nataka kwa sababu tulikuja tukaonyesha dalili ya uchovu. Alafu pia nayo confidence ilikuwa iko chini. Hatukujitokeza vile si ujitokeza tukiwa nyumbani ama hizo mechi zingine. But tulikuwa tunajua kulikuwa na joto pia na Kamtoyo hapa tough. Ndio mara ya kwanza ni muda tangu tuchezee. So kidogo ilikuwa inatusumbua kwa ile utelezi. Lakini second half tulielezana tukaambia turudi tucheze vile si ucheza, confidence irudi juu. Kuna kupanic hata kama tuko goal down tushakuwa kwa fulani uwezo ile tuko nayo tunaweza toka na tufunge na tuongeze. So hiyo ndio kitu vijana walisikiza na wakatulia. Ukiangalia second half kulikuwa na utulivu sana, kulikuwa na movement zilikuwa dalili ya ile uchovu ilikuwa imeisha, ndio imetuwezesha kupata ushindi. Ebikoro byo mwancho muligelia nenekere timu ya Shabana yabakorete abagosoria banaiva FC asiri goikerbono para seri bagali tangani chipointi ni 19 gutikana nayo ngoiroika ime ya masige abwase omMC ebwenseme Jacob Barongo anekeiriye aba menyibe county ya Kisii nchikobeke merobelyo yakane kingango sirere chigosore ase enseme yo anene mega yogo tebangamba chigo chakia county soccer cup ilikwane kinga chigosori ngosirwa chire Barongo ngalinge okwana chinga kiche kombe kia bagaka kikiana tigwe asenseme yo yewodi ya Masige West bwase timu ya Mosora ile tobo wegolia ya mo asirigina lisagero ase final ya kombe kyo ase yabaikolete timu Yorogare FC. Ninaambiwa kwa dakika zangu zimekwisha kwa sababu watangazaji ni wengi. Nitakuwa napiga pasi nyerezi nikisema bismillah langu jina ni Kasim. Kurusha mwino boitangale. Mumaede. Very good jana ya kegaiga. Mheshimiwa Lilian goal. Kurumate bogirango lakini kumachoke pass. Finali ya kombe la Mheshimiwa Jacob Bagaka mwaka 2020. Taratibu tu. Aige tuaja sengenjo yo support talent. Nande mwe kunga bunge galia. Tua takete kwe trichi kulia retro yo kurukomba chikuruge tutu asengenjo kolenta county soccer cup. Tada kwa county soccer cup wako mogima tuanya the best team ngaba no choruge kombe. Ayare uya kusale bobe. Omo president nena mwa chora okurukuiri amsamoyi Ruto lobo ngaini buaye. Nana moiso na tanga tengo tu atore tukuna National League. Kire wodi yetu korwe team chia kene team chile chike county chike na paka national. Masike wasti ko were ndeke. Awa mo were ndeke badinga ngoni wale mo para ndeke wacho. Ndara koira wika aseligi ya FKF Division 2 ngomanyaso bwango aseligi ya National Super League chigo soli chiri tukuria lero timu ya Gusii nigo yabaikora timu ya Mwatate United chigo Isato ase eyamo wase timu ya Darajani ndogo yabaikora timu ya Vihiga United chigo libere ase ligue na lisagero naboigo ase ligue ya Kenya Premier League tukuregoro Bidco United ekabua chigo libere ase yamo ase amawoko Aposta Rangers
KCB ikaba ikora Kariobangi Sharks chigoli bere asa yamo timu ya Bandari ko Chinsa mu Mombasa ikaba ikora timu ya Vihiga chigoli bere ase ligena lisagero tomo so ime ya Division 2 FKF abwase timu ya Sportif Nyabururu ne timu ya Whiteout FC cha toilette derby litkoregoro abwase cha soga temakali yego tobekana goli endego kwana chinga kecho mokocha bwe timu ya Whiteout FC Evans Areba nigabairana tingambu ya mwana mashabika sogweso kia sobonge na watabanga mbaisa negete ne point ya yamo ibanyorete kurwase ege ogose ekemino nekyo. Evans Areba coach ya Whiteout Football Club twabwate dabi rero na neighbors baito bakoro kunya Nyamira Sportif ene dabi ya gatatu twatwalira na bari wa Division 2 dabi entanga ni twakiritiga la season ya chiete 1-1 dabi ya kabere tugakira stiliga tukababwa 2-1 na ya rero ya chire draw ya 0-0 which is a very fair result according to me. Ikiagara timu chionsi nchianyora chances chiabo lakini problem yale ngoro no gutumia chances yecho so ncheningi sana kitene point ya me itwanyora napotokura na back to training tuteme go perfect using our chances and I'm very sure in our next game napotokonyera point Isato abakire byabo muna mashabiki bonsi baika na players bonsi for the team spirit, for the good defensive display. We are hoping for better times ahead. Thank you so much. Asense moya mokocha we timu ya Nyabururu Sportif Rafael Onsongo nigabaira netingambu ya mono amashabika soko ene kyomorembe asekosori yo na kwego kelia chi point 5 na ibere banyolire kurwa bachaka eligi yo. Lero twarengawe gwaka na Whiteout omupira abairo mokong Whiteout na Nyamira Sportif ne ere derby. It's like Man U and Man City twakira omupira omuya amashabiki aja sobonge ngaide to enjoy iro omupira yega botambe chikosori chito ese timu yega endete yaja kora karakobwa ese genche bwa kere timu bwa interest omupira yega wakira omuya egenti yo kana gosaba twarora morembe wabera ese timu echiga twakira omupira omuya na ande twarure bosa ego twarusire point ya egento yo kana gotebia etimu yane ne amashabiki aito bakorire gendekia mbara amaneti ne bara botambe mupira wa ro muya wikira bona iga twagoso ichiko sori ene gosori yange ya gatatu mupira mutangani ntwabwete ne mupira kabire tukabuga oiro mupira rengo gatatu no twarosire draw wikira bona iga tubwate point 7 asime pira tutwakire